Kui küsida esimese vastu tuleva eestlase käest mõnda Vabadussõja kangelase nime, siis kui kedagi üldse teatakse, siis ilmselt Julius Kuperjanovit. Temast sai legend ja kangelane juba eluajal. 1919. aastal sai Kuperjanovist ka Eesti iseseisvuse märter. On öeldud seda, et Julius Kuperjanovi lahkumine mõjus Eesti meestesse samamoodi nagu mitu sajandit varem aastal 1632 Rootsi kuninga Gustav II Adolfi hukkumine lahingus Rootsi meestele. Räägime kõik võimalike huvitavaid fakte Eesti rahvuskangelase Kuperjanovi elust. Just selles majas Vallikraavi tänav 10 Tartu linnas suri 2. veebruaril 1919 Vabadussõja kangelane Julius Kuperjanov. Kuperjanov suri 2. veebruari hommikul kell 5.30. Talle anti juba algusest peale elulootust väga vähe. Doktor Reicher oli öelnud Alice Kuperjanovile, et Juliusel on elulootust kõigest 5%, kuid arst oli öelnud, et imesid ju ikkagi juhtub. Kuperjanovit ei juletud opereerida ja ta suri lõpuks siis suurte verejooksude tõttu rinnus. Julius Kuperjanov sündis vana kalendri järgi 29. septembril 1894 Venemaal Pihkva maal, Pihkva kubermangus. Asi oli selles, et aastal 1870 oli tema vanaisa, kelle nimi oli Karl, sattunud suurtesse vastuoludesse räpina mõisnikuga ja ta läkski ära Venemaale. Kuperjanov oli 10-aastane, kui ta kolis Eestisse ja tema eesti keel oli elu lõpuni kange ja venepärane. Koolis oli Kuperjanov pikka kasvu, aga kõhna võitu. Keha rammuga ei hiilanud ta mitte kunagi, küll aga osavuse ja väledusega. Kust üldse tuleb nimi Kuperjanov? Üks Julius Kuperjanovi esiisadest olnud mees nimega Kuperjan ja sealt siis tuletatigi perekonna nimi Kuperjanov. Teine variant on see, et algsne perekonna nimi Kuper Vene ametnike poolt, kui Kuperjanovid elasid Venemaal, siis kirjutati valesti, ehk siis Kuperjanov venepäraselt. Kui Kuperjanov oli 10-aastane, läks ta vanakuuste ministeriumikooli, mida rahva seas kutsuti Sipe kooliks. Ta äratas kaasõpilastes kohe tähelepanu oma tumeda nahavärvi ja väga tumedate juuste poolest. Oma tumeda nahavärvi oli ta pärinud emalt, kelle nimi oli Liisa. Kui Kuperjanov õppis vanakuuste ministeriumi koolis, siis temaga ühel ajal õppis seal meie tuntud hilisem luuletaja, kelle nimi oli Henrik Visnapuu. Visnapuu tahtnud hiilata oma raamatu tarkusega ja annud Kuperjanovile mitmeid hüüdnimesid, näiteks Julius Caesar või siis Peeter Suure Neeger. See tulenes siis Kuperjanovi tumedast nahavärvist. Julius reageeris nendele hüüdnimedele heatahtlikult. Küll aga ei lubanud ta ennast kutsuda näiteks lodja venelaseks ega mustlaseks. 31. jaanuar 1919 sai Kuperjanov Paju mõisal surmavalt haavata. Pärast haavata saamist viidi Kuperjanov sidumispunkti, sealt toimetati ta Sangaste jaama ja sealt siis omakorda Tartu Vaksalisse. Ta jõudis Vallikraavi tänava haigemaija alles kell 4:30 hommikul, seega 15 tundi pärast haavata saamist. Teda hakkas ravima kliiniku peaarst doktor Reicher. 1910. aastal asus Julius Kuperjanov õppima Tartu õpetajate seminari ja selle õppeasutuse peahoone asetses laial tänaval. Kui Kuperjanov õppis Tartu õpetajate seminaris, siis nondel aegadel oli eestlastest õpilastel valjult keelatud omavahel eesti keeles rääkida. Selle järele valvas Aleksei Troitski, kes oli õpetajate seminari juht. Ta oli monarhist ja suurvene šovinistlike ideede toetaja. Ta muide käis ka õpilaste tubades luuramas ja nuhkimas, et ega seal pole ometi keelatud kirjandust. Koolis oli keelatud lugeda ka eestikeelset ajakirjandust ja muide kooli raamatukogus ei olevat olnud mitte ühtegi eestikeelset raamatut. Seoses Paju lahingu ja Julius Kuperjanoviga on levinud üks müüt, et omad olevat Kuperjanovi seljatagant maha lasknud. See legend on ilmselt alguse saanud nõukogude ajast ja sellele pole küll mitte mingisugust kinnitust. Isegi kui oleks leidunud mõni Eesti mees, kes oleks Kuperjanovi peale vimma kandnud, poleks ta ju julgenud Kuperjanovit maha lasta päise päeva ajal teiste meeste silme all. Muide, omal ajal Julius Kuperjanov, kui ta hindas Eesti tulevikku, siis tema pooldas föderatsiooni Venemaaga. Kuid seda vaid juhul, kui Venemaal pääseb võimule mõõdukas element. Kuperjanov ütles ka seda, et ta ei mõista
kuidas võivad mõned intelligentsi hulka kuuluvad inimesed lugeda end kommunistide poolehoidjateks. 11. oktoobril 1925 avati Raadi kalmistul Kuperjanovile pühendatud mälestus sammas. On avaldatud imestust, et mis pärast Nõukogude võimurid ei eemaldanud seda suurt sammast siin. On ju teada, et Nõukogude okupatsiooni võimud lõhkusid väga palju vabadussõja mälestusmärke ja haua tähiseid. Esiteks, Kuperjanovil oli venepärane nimi ja see võis tekitada kohalikes venelastes poolehoidu. Teiseks, Kuperjanov võitles ju esimeses maailmasõjas Venemaa poolel. Kolmandaks, ta oli sündinud Pihkvamaal, Pihkva kubermangus ehk siis Venemaal. Neljandaks, ta langes tollaste arusaamade järgi omade käe läbi. Ja viiendaks, selle hauamonumendi õhkimine oleks purustanud kõik ümbruses asuvad hauad. Julius Kuperjanovi väesalgas valitses kindel ja karm kord. Kuperjanov keelas kõigil alkoholi tarbimise ja ka logelemise. Just selle Tartu Tähe tänavas asuva hoone katusel heisati esimest korda Kuperjanovi partisanide lahingulipp. Kuperjanovi partisanid, keda kutsuti mõnikord ka Kuperjanovi kuraditeks, olid igal juhul bolševike poolt väga kardetud. Esimese maailmasõja ajal 1915 lõpetas Kuperjanov Peterburi lipnikute kooli. On öeldud, et sõjamehe ränk elukutse ei olnud Kuperjanovile algul tegelikult sugugi meelepärane. Kuid Kuperjanovil olid sellised omadused nagu kiire otsustusvõime, julgus, suur organiseerimisvõime ja need kõik põhjustasid tema järjekindla edasi liikumise karjääri redelil. Kuperjanov oli tuntud ka oma kangelaslikkuseni küündiva surmapõlgusega. Esimese maailmasõjal tegevuseta kaevikutes viibides oli Kuperjanov enda sõnul andunud ka hasartmängudele, kuid ta vabanes sellest pahest õige pea. Näiteks saatis ta kord ühele sõbrale kodumaale oma mängukaardi, mille taha küljel oli kirjutatud niimoodi: "Ma ei mängi enam." Just siit Tartu Tähetänava majast sai alguse Julius Kuperjanovi viimne teekond. Nimelt oli mitu päeva siin kirst tema põrmuga ja siit liiguti siis edasi Vanemuise majja. Ja Kuperjanov sängitati mulda Tartu raadikalmistule. Tartus Karlova linnaosas Ehatänav 23a elas oma viimased eluaastad Julius Kuperjanovi naine Alice Kuperjanov ja just sellest majast 14. juunil 1941 vara hommikul ta küüditati. 1938. aastal oli Alice Kuperjanov müünud maha talle antud asuniku talu ja selle raha eest ta siis ehitaski Ehatänavale maja. Maja valmis 1939. aasta lõpuks ja 14. juunil 1941 varahommikul kell 3.30 marssis Alice juurde korterisse Tartu NKVD tähtis tegelane, kelle nimi oli Mihail Šestšikov ja tema küüditaski Alice Kuperjanovi. Šestšikov oli fanaatiline kommunist, kes oli ka teise riigipolikogu liige, mis palus Nõukogude Liidult, et ta võtaks enda rüppe Eesti vabariigi. Ja Šestšikov kuulus ka sellesse komisjoni, mis 1940. aasta augustis käis Moskvas Stalinit palumas, et Eesti ühendataks liidu vabariigina Nõukogude Liiduga. Ning Venemaal hukatud Alice Kuperjanovile on Raadi kalmistul pühendatud mälestuskivi. Tartu Raadi kalmistule on sängitatud mulda Eesti tuntud pastor ja ärkamisaegne tegelane Friedrich Wilhelm Ederberg. Ka tema on Julius Kuperjanoviga omamoodi seotud. Esimene kokkupuute punkt oli see, et 26. veebruaril 1918 ehk siis, kui Eestis oli alanud Saksa okupatsioon, laulatas kirikuõpetaja Ederberg Kuperjanovi ja tema kaasa, kelle nimi oli Alice Johansson, hiljem siis Alice Kuperjanov. Pulmas viibis muidugi ka Kuperjanovi ema, kes oli oma eesti keele murdes öelnud mitu setu korda noortele siis nõnda moodi: "Oh, latsekese, mis teid küll iin oodab?" Ehk siis eesti kirjakeeles oleks see: "Oh, lapsekesed, mis teid küll ees ootab?" Ja võib mainida ka seda, et kui 1919. aasta jaanuaris Kuperjanovi partisanid vabastasid kommunistide käest Tartu, siis Ederberg elas nondel aegadel Tartus ja tema rõõm oli väga suur, et just tema koguduse liige Julius Kuperjanov selle vabastamisega hakkama sai. Tsiteerime kirikuõpetaja Ederbergi: "Muidu hirmutavad kahuri mürtsud kostsid mu kõrvu kui ilusam taeva muusika.
Ederberg oli siis isiklikult omal ajal olnud tuttav nii Kreutzwaldi, Koidula, Janseni kui kõikide teiste ärkamisaegsete tippudega ja ta oli tegev ka näiteks Aleksandri kooli peakomitees ja Eesti kirjameeste seltsis. Kuperjanov oli küll teoinimene, energiline ja julge, aga on öeldud, et samal ajal oli ta ka suur unistaja ja looduse armastaja. Pajulahingu päeval 31. jaanuar 1919, ehk siis sel samal päeval, kui Kuperjanov sai surmavalt haavata, tundis ta ilmselt ette, et midagi läheb kehvasti. Ta oli koos soomlastega tulnud suurtükkide asukohti vaatamast ja lõunalauas öelnud, et tal on täna küllaltki räbal tunne. Hiljem on öeldud, et arstid oleks siiski pidanud Kuperjanovit opereerima, siis ta oleks elanud kas või natukene aega kauem. Ja on öeldud ka seda, et tänapäeva meditsiini tase oleks Kuperjanovi elu päästnud. Kui Kuperjanov õppis Tartu õpetajate seminaris, siis tema juhtimisel anti välja põrandaalust ajakirja, mille nimi oli Meie ka elame. Inimeste saatused on ikka väga erinevad, kes seal ajakirjas kirjutasid. Kuperjanovist sai Eesti vabadusvõitluse sümbol, kuid näiteks seal ajakirjas avaldas luuletusi ka mees, kelle nimi oli Jaan Kurn. Tunneme teda paremini kirjaniku nimega Ralf Rond. Tema määrati 1941. aastal hävituspataljoni liikmeks ja ta võitles Virumaal aktiivselt Eesti metsavendadega. Kuperjanovi elulugu käsitlevates teostes on öeldud, et juba varases nooruses avaldus tema suur seesmine jõud ja energia, mis tulnud ilmsiks iseenesest üsnagi tühistes asjades. Kui teised poisid suvekuumuses Lalli Veskijärves supeldes vaevalt märgatavalt liikusid, oli Kuperjanovi kohal alati suur veesammas, mis paistis kaugele ja mille põhjal igaüks võis ütelda. Julius supleb. See tugev veesammas oli nagu tema edaspidise elu sümboliks. Elu, mis täis väsimatut ja jõulist tegevust ja see haaras kaasa kõik, kes temaga kokku puutusid. 1. veebruaril 1916 maailmasõja rinnetel viibides kirjutas Kuperjanov ühele oma sõbrale niimoodi. Eesti soldatid käivad mul tihti võõrsil, joome lämmit vett, pureme leiba, vahel võtame ka jupi vorsti ja ajame mõnusat maakeele juttu. Õpetajate seminaris õppides asutas Kuperjanov salajase ehk siis põrandaluse ajakirja, mille nimi oli Meie ka elame. Ja nii huvitav kui see ka ei ole, siis Kuperjanov avaldas seal isegi oma luuletusi. Kuperjanovi luuletused olnud küllaltki sentimentaalsed. Kommunistid ei sallinud mitte kunagi Julius Kuperjanovit. Palju-palju aastaid pärast tema surma, 20. jaanuari 1976, ajalehes nimega Kommunist, kirjutati sellest, et Kuperjanovi olevat maha lasknud hoopis soomlased. Keegi rõngu kaastööline kirjutas nõnda moodi. Tsiteerime. 31. jaanuari hommikul selgus, et meie rühma soomlased olid öösel külas ehal käinud. Selle peale sai Kuperjanov väga kurjaks. Ta mitte ainult ei kärkinud soomlastega, vaid nüpeldas neid ka ratsapiitsaga. Ratsapiits oli Kuperjanovil alati käes ja sellega peksis ta alluvaid üsna tihti. Soomlased ei unustanud neid Kuperjanovi hoope. Üks soomlane luuras ühe suurema kivi varjus ja kivi tagant kõlas lask Kuperjanov vajunudki kokku. Loomulikult on tegemist kommunistide laimuga. See ratsapitsa jutt on täielik väljamõeldis. Koolis õppides sai Kuperjanov oma kaasõpilastega väga hästi läbi. Temas ei olnud mitte kunagi märgata sõjakust ega riiukust ega ka mitte kiuslikust. Kuperjanov oli ka suhteliselt musikaalne inimene. Kui ta õppis õpetajate seminaris, siis õppis ta ka oreli ja viiuli mängu. Ta ei jõudnud neis kummaski aga väga kõrgele tasemele. Kuperjanov oskas ka kannelt mängida. Üks iseloomulik juhtum, mida Kuperjanovi kohta võime lugeda kirjandusest ja see juhtus siis sellel ajal, kui ta õppis Vanakuuste ministeeriumi koolis. Kord olid poisid teinud mingisuguse koerustüki ja õpetaja oli öelnud, et selle eest peab Kuperjanov saama naha täie. Kuperjanovi säravad sügavsinised silmad lõid sätendama ja ta lausus õpetajale välja kutsuvalt. Noh, katsuga ainult! See jutt toimus siis tegelikult vene keeles, Kuperjanov ütles, nu, paproobuite tolka. Hetk hiljem oli Kuperjanovi juuksed tutt, õpetaja pihus ja ta hakkas Kuperjanovit sakutama. Mis juhtus edasi? Tsiteerime kirjandust.
kuid tutistamine jäi lühikeseks, sest äkilise liigutusega vabastas Kuperjanov oma salgud kooliõpetaja peost ja ta nägu ning terve kuju omandas järsku sellise ähvardava ilme ja laadi, et õpetaja tahtmatult loobus karistamisest. 1914. aastal lõpetas Julius Kuperjanov Tartu õpetajate seminari ja ta palus end saata Kambja külakooli õpetajaks. Kui aastal 1987 tähistati suurejooneliselt Kambja külakooli 300. aastapäeva, siis anti välja brošüür, kus olid kirjas kõikide õpetajate nimed läbi aegade. Kuid nende aastate kohta, mil Kuperjanov seal töötas, oli brošüüris küsimärk, see jätis mulje, et õpetaja nimi on teadmata. Tegelikult Kambja ametnikud, kes selle brošüüri koostasid, ei julgenud Eesti vabadussõja kangelase Julius Kuperjanovi nime seal ära märkida. Hirm nõukogude võimu ees oli niivõrd suur. Muide, juba kooli ajal püüdis Kuperjanov alati jõulunäidendites etendada ohvitseride osa, nii et see oli ilmne viide tema tulevikule. Esimese maailmasõjal rindel viibides juulis 1917 oli Kuperjanov saanud mõlemast jalast raskelt haavata. Paranemisprotsess võttis mitu kuud. Koolipõlvest armastas Julius Kuperjanov väga lugeda. Näiteks tale meeldisid väga prantsuse kirjaniku Jules Verne'i teosed. Kuperjanov luges neid muidugi vene keeles. Talle meeldisid näiteks ka 1812. aasta Vene-Prantsuse sõja kirjeldused. Ja isamaalisi tundeid tekitas temas Eduard Vilde teos pealkirjaga Mahtras sõda. Muide, lugemises võistles Kuperjanoviga tema koolikaaslane, meie tulevane tuntud luuletaja Henrik Visnapuu. Kas teate, et Julius Kuperjanov oli oma elu jooksul kohtunud lausa kaks korda Venemaa viimase keiser Nikolai teisega? Esimest korda toimus see siis, kui Kuperjanov oli veel nooruk. Aastal 1910 Kuperjanov külastas Riia linna sellel ajal, kui seal avati Peeter Suure monument. Üritust väisas ka Nikolai teine. Ja 1915. aastal, kui Kuperjanov viibis esimese maailmasõja rinnetel, kirjutas ta niimoodi, tsiteerime. 21. detsembril 1915 käis meie keiser majesteet võõrsil, maitses soldatite suppi ja putru. Kuperjanovile jäi Nikolai teisest väga hea mulje.